Herido na su cabeza un driver del Zamboanga City Water District. Después con la guerra de piedra al desconocido mga persona alin na Upper Calarian anoche. El víctima, un tal Calixto Rabanal, 50 años, residente de Lower Cabatangan. Ya tiene herida na su sentido después el piedra yaman lampas na espejo del windshield de este truck del Zamboanga City Water District. Así con este pahinante del víctima, si Noriel Cabaya Cruz, estaba sila nakatatagan malagutay para man inject agua na lugar. Cuando pabirade sila kinaabahada cuantos metro lang distansya sa na gate del West Mincom. Yaggerya kanila piedra al mga desconocido persona quien tamantambay alin costa del camino. Sali kami katatagan, ikaw kami man-inject. Amukal pa bulbida pa birade kami. Iliga kami stiki lugar, aki banda na south ko mga stiki. Agi yageria wing bak yageria tayo. Yageria mira roto el windshield. Mukalele ka bar sa pidyali pidyali ayuda. Amukal ya para kami alya banda delante. El investigador del Police Station 8 na sinunok. Elias el investigasyon con este incidente. Y ay procura sila aresta con el responsable con el guerriada de piedra con el mga motorista alin na Upper Calarian. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.